Balıqçıyım, balıqçıyım, Deryalara qayıqçıyım, Belkim bugün, belkim yarın, Aq dalğalar kefinimdir. В его глазах почти столетие, а в сердце целая вселенная, где боль потерь переплетена с великим счастьем возвращения. Осман Хадыралиев родился в селе Тувах. Он до сих пор помнит счастливое детство в этом живописном уголке Крыма. Tuvaq köyü yüzüm bağlar bar edi, bağçalar bar edi. Ana öyle şeynen oğraştı, tütün, osnovnoy tütün. Gece-kündüz yuqlamaz der. Meni de alıp kiter, ya meni gece qaldırmaya adam yoq da. Anam beraberden alıp kiterdi, yuqlatırdı arabanıñ üstünde, at araba, yoq oğlum, kelip kelip baqardı meni. O zaman da tütün keserdi, tütün. Onı da tütün sarayları bar edi. Anam o Tütünleri onda tökerdik, soñ keçirdik ineye, ondan ineden soñ ipleri keçirdik, ondan yedi metre çekip onı qurutırdıq. Saqlançıq oynardıq, qaçma oynardıq, oyunlarımız çoq edi. Qaçma bir brigada yedi bala, ekinci brigada yedi bala. Olar ketip o yedi bala saqlanırdı, biz olarnı tapacamız. Ana öyle oynardı. Беззаботное детство оборвала война. Именно тогда Осман впервые познал голод. Cenk vaqtında pek qıynaldıq, açlıq. Mından çölge barıp tütün, buğday avuşırdıq. Digilmler bar edi, Sunen aylanırdı, qolnen aylanırdı degirmenler, un çekip oları öyle un qoyar edik. 1944 год. Ему всего 16. Возраст надежд и первых чувств. Но вместо этого то страшное утро 18 мая. Солдаты, винтовки, вагоны для скота. Семья из четырех человек, родители, старшая сестра и Осман навсегда оставила порог родного дома, уходя в неизвестность. Soldatlar bütün beş soldat, beş soldat kirip adamlara çıqarırdı, bir meydana alıp bardı, ya kimse yalan ayaq, kimse urbasını giymey, içtirmedi, ittiler bizi, idite dep, bizi tuttılar anda, tuttılar, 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 tuttılar. Soñ bizim maşina keldi. Bizi gelir yükleye maşinalarnıñ üstüne, episine kak ne kibi samosval maşinalar edi. Bizi bundan Simferopolge alıp kettiler. Simferopolge barğan soñ bizi vagona vagona yüklediler. Vagonda toqtatsam biz balalar çapqalıp Bir aşama bir şey qıdırdıq, ne tapsaq neterdik. Açmız, episi amma aç. Bize bir, bir, bir şey bermezler. 16 sutka yürdik. Anam vagon tronulsa, mende yoq. Abdırap yıqılğan vagonnıñ astına o ağaçı anamnıñ üstüne ezdi. Eki sutka neydi. Qızçığına Menim qolçığımı tutardı, Usmançığım, Usmançığım. Özbegini qoydılar anda. Ana anda bir sıqı yaşadı, soñ öldi anam. Дорога в Узбекистан стала дорогой смерти. В первые дни ссылки Осман потерял не только мать, но и отца. Голод и болезни не щадили никого. Özbekistanğa keldi, bizi köylere bize pamuq işletmey. Urubamız yoq, yatmaya yerimiz yoq. Öldiler paçka-paçka, paçka-paçka. Er kün adam öle, er kün adam öle. Episi ölip bitti. Men avle çuqurlar qazdım, avle çuqurlar qazdım da, anamı da gömdüm, babamnı da gömdüm qollarımnen. Ablamnen, ablam da keldi onda. Onda tüşter aş yoq, su yoq, aşama yoq. Ölmege qayda baracañ? Başta bizde evde tilni bizde ötmek isteyik. Жестокие удары судьбы не смогли сломить в нем веры в светлое будущее. В 20 лет он встретил свою Садыху. Она стала его опорой, его дыханием. Вместе они прожили 75 счастливых лет. Воспитывая детей в изгнании, они жили с мыслью «Мы вернемся в Тувах». Qırımı, özüniñ köyüni, qayda, qayda bir şey, ağaççıq bar, episini bilirdim. В 1991 году Осман Карбаба вернулся на родину. В родном Тувахе он своими руками построил дом, в который привез всю свою семью. Его любимой супруги уже несколько лет нет рядом, но он до сих пор плачет и целует ее фотографию, вспоминая каждый прожитый с ней день. Продолжение их любви он видит в своих детях, внуках и правнуках. Canım istegeni episini yaptım. Añladın? Balalarımı, mına balalarım, o qadar balalarım bar, torunlarım bar, ne qadar. Kelip ana Vatanına mına bu evi yaptım mına, evi yaptım, o evi yaptım. Daa bundan şaşlı adam olur.